Públiku balun husu atu reativa fali aviaun Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu. Ho ida-ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu Oekusi-oan kalma, tanba daudaun ne'e halo hela investigasaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru husu ba Oekusi-oan no públiku atu kalma hodi hein prosesu investigasaun kona-ba aviaun ZEESM, tanba ne'e governu seidauk deside atu reativa hikas. Husu ba públiku, sira iha ona ideia kona-ba osan ne'ebé ita gasta ba buat ida be bá mai, bá mai, la mai ida, lori ema na'in hira oan de'it, gasta osan barak mate, ne'e mak ita halo hela investigasaun. Husu ba públiku, ita-boot tau iha ba, husu ba públiku dehan, ho kalma. Ka hakarak, la hatene. Aviaun ne'e sé nian mós ita la hatene. Ne'ebé iha hela prosesu investigasaun. Xefe governu mós preokupa durante ne'e aviaun ZEESM halo operasaun iha rai-laran, Dili, Oekusi no Suai, ho pasajeirus uitoan, maibé Estadu gasta osan boot ba aviaun ne'e. Eis-koordenadór Zona Ekonómika Espesiál Dezenvolvimentu Ambeno, João Gonçalves, sujere ba nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu reativa hikas aviaun ZEESM hodi halo konetividade fila fali ba Oekusi. Emerenciana Pinto, STL News.